Мирнэй оройуона Саха Республикатын арҕааҥҥы өттүгэр сытар. Кини алмаас хостооһунун кытта ыкса сибээстээх. 1965 сыл тохсунньу 12 күнүгэр тэриллибитэ. Мирнэй оройуона сытыы континентальнай климатынан уһулуччулаах, манна кыһынын уонна сайынын салгын температурата күүскэ халбаҥныыр. Климат ураты бэлиэтэ сэттэ ыйга тиийэр кыһыннаах уонна кылгас сайыннаах. Сирин-уотун уопсай иэнэ хас да европейскай государствоны холбообут саҕа киэҥ. 165 тыһыынча квадратнай километртан тахса, мантан улахан аҥара ойуур фондата. Мирнэй Москваттан 4328 километр тэйиччи оройуон территориятыгар үс авиационнай порт баар. Мирнэйгэ, Удачнайга уонна Айхалга. Авиаситим алмаастаах оройуон республика сүрүн нэһилиэнньэлээх пууннарын Москваны, Красноярскайы, Новосибирскайы, Иркутскайы, Краснодары уонна да атын куораттары кытта сибээстиир. Оройуон административнай сирин-уотун састаабыгар тоҕус муниципальнай тэриллии киирэр, онтон иккитэ куорат, Мирнэй уонна Удачнай, түөрт куорат тииптээх бөһүөлэк Айхал, Чернышевскай, Светлай, Алмазнай, үс нэһилиэк, Арыылаах, Таас Үрэх Сүрдьүкээр. 2013 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүнээҕи туругунан Мирнэй оройуонун нэһилиэнньэтин ахсаана 72 тыһыынча киһи. Мирнэйгэ 34 тыһыынчаттан тахса киһи олорор. Мирнэй оройуона Саха Республикатын биир саамай промышленнай сайдыылаах оройуона, Россия алмаас хостооһунун промышленноһын киинэ. Мирнэй оройуонун хостонор баайдаах сирдэригэр алмааһы хостооһун аан дойду көрдөрүүтүнэн 20% кэриҥэ ылар. Оройуон промышленнай, инженернай-техническэй, транспортнай уонна олох-дьаһах инфраструктуратын таһымынан Саха Республикатыгар биир бастыҥ миэстэни ылар. Оройуон сүрүн тэрилтэтэ АЛРОСА акционернай компания. Кини алмаастаах сирдэргэ республикаҕа эрэ буолбакка, Россияҕа уонна тас дойдуга эмиэ үлэлиир. Оройуон промышленнай производствотын кээмэйиттэн АЛРОСА акционернай компания өлүүтэ 95 бырыһыантан тахсан ылар. Бүлүү өрүскэ үс гидроэлектростанция баар. Евгений Батинчук атынан Бүлүүтээҕи ГЭС каскадын састаабыгар киирсэр ГЭС-1, ГЭС-2 уонна Светлайдааҕы ГЭС. Кинилэртэн хоту уонна соҕуруу уот ситимэ барар. Станциялар алмаастаах региону уотунан хааччыйыы соругун толороллор уонна Саха сирин арҕааҥҥы өттүн энергетическэй сүрэҕэ буолаллар. Муниципальнай тэриллии административнай киинэ Мирнэй куорат. Бу 1955 сыллаахха Мир трубка аттыгар үөскээбит рабочай бөһүөлэк этэ. Геологтар бастакы алмаасчыттар ыра санаалара бу куорат сэрии кэнниттэн алмаас көрдөөһүнүгэр кэлбит көлүөнэ дьон сыраларын көмөтүнэн баар буолбута. Хоту дойду кытаанах условиятыгар тайҕа ортотугар кинилэр Митнэй куораты тутан саҕалаабыттара билигин палаткалар оннуларыгар киһи кута-сүрэ тохтуур күөх уонна аныгы куорат турар. Алмаастаах киин куоракка геолог Джеймс Саврасов тэрийбит кимберлиттэр сэдэх музейдара АЛРОСА акционернай компания историко-производственнай музейа уонна алмааһы суорталыыр киин буолар. Мирнэй визитнэй карточката Мир карьер кини куорат эрэ буолбакка бүтүн Россия биир саамай кэрэ миэстэтинэн буолар. Карьер дириҥэ 525, диаметра 1300 метрэ. Космостан да көстөр. Билигин манна үлэлээбэттэр алмааһы хостооһун сир анныгар барар. Мирнэй өссө биир кэрэ миэстэтэ Свято-Троицкай таҥара дьиэтэ алмаастаах куоракка кэнники сылларга оҕо спорт дыбарыаһа Кыайыы 60 сыла аатынан сүгэр стадионнаах уонна муус ареналаах спортивнай комплекс. Вилюйское кольцо мемориал. Якутскай театральнай киноконцертнай комплекс. Православнай гимназия тутуллубуттара. Якут алмаас трест бастакы салайааччыларыгар Виктор Тихоновка уонна Лев Солдатовка пааматынньыктары туруорбуттара. 2011 сыллаахха Айхал бөһүөлэгэ 50 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээбитэ. Үөрүүлээх тэрээһиннэргэ Айхал рудник бастакы директорыгар Георгий Кадзовка пааматынньык аспыттара. Бөһүөлэк өссө биир бэлиэ миэстэтинэн 2009 сыллаахха аһыллыбыт Рождество Христово храма буолар. Удачнай куоракка Зарница турукка бастакы арыйааччыта номоххо киирбит геолог Лариса Попугаеваҕа пааматынньык турар. 2012 сыллаахха Удачнай бүттүүн Дальнай Восток федеральнай уокуругар биир саамай кэрэ тутуулаах Серафим Саровскай аатынан православнай храм аһыллыбыта. Мирнэй оройуона промышленнай эрэ буолбатах Саха сирин биир бастыҥ научнай киинэ. Манна алмаас хостооһунугар аныгы технологиялары туһаналлар. Инники күөҥҥэ сылдьар бырайыактары олоххо киллэрэллэр. Якутнипроалмаз институт уонна научнай чинчийэр геологическай тэрилтэ туһалаах баай хостооһун уонна байытыы геологоразведка технологияларын эйгэтигэр үгүс кээмэйдээх научнай чинчийиини оҥороллор. 1994 сылтан Мирнэйгэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет филиала Мииринэйдээҕи политехническай институт үлэлиир. Манна студеннар хайа дьыалата электроэнергетика, хайа промышленноһын уотунан хааччыйыы, хайа тэрилин электромеханиката английскай тыл уонна да атын хайысхаларга үөрэнэллэр. Институкка кэнники кэмҥэ республикаҕа киэҥник сайдан иһэр нефть, гаас эйгэтин үлэһиттэрин бэлэмнииллэр. Орто профессиональнай үөрэҕи Мииринэйдээҕи региональнай техническай колледж, Светлэйдээҕи индустриальнай техникум, Удачныйдааҕы уонна Айхаллааҕы профессиональнай училищелар биэрэллэр. Чернышевскай бөһүөлэгэр генерал Геннадий Трошев аатынан кадетскай интернат оскуола баар. Манна Саха сирин араас оройуоннарыттан кэлэн үөрэнэллэр. Мирнэй промышленнай оройуон, ол эрээри аграрнай сектор эмиэ баар. Тыа хаһаайыстыбатын сүрүн хайысхаларынан сүөһү иитиитэ, үүнээйини олордуу, балыктааһын уонна булт буолаллар. Тыа хаһаайыстыбатынан оройуоҥҥа Новый совхоз бородууксуйаны бэйэлэрэ оҥорон таһаарар фермерскэй уонна биирдиилээн хаһаайыстыбалар дьарыктаналлар. Новый совхоз АЛРОСА акционернай компания көмө хаһаайыстыбата. Табаарын бородууксуйатынан үүт уонна көтөр хайысхалаах. Мирнэй оройуонугар культурнай уонна спортивнай эйгэ күүскэ сайдыбыт. Уус-уран самодеятельноска оҕолор уонна улахан дьон үгүс коллективтара бааллар. Нэһилиэктэргэ оҕо искусство оскуолалара, эбии үөрэхтээһин кииннэрэ, спортивнай куруһуоктар уонна секциялар үлэлииллэр. 2011 сыл Мирнэй оройуонугар бэһис республикатааҕы Олоҥхо ыһыаҕынан бэлиэ буолбута. Манна анаан Чуолналыыр сынньалаҥ баазатыгар Олоҥхо дойдута ландшафтно-этнографическай комплекс аһыллыбыта. Бырааһынньыкка араас омук дьонноох промышленнай регион нэһилиэнньэтин саха норуотун культуратын кытта билиһиннэрэр. Эйэни уонна доҕордоһууну пропагандалыыр төрөөбүт кыраайга патриотическай сыһыаны иитэр сыаллаах үгүс тэрээһиннэр ыытыллыбыттара. Саха сирин улуустарын бастыҥ бэрэстэбиитэллэрэ кыттыылаах республикатааҕы конкурстар уонна спортивнай күрэхтэһиилэр буолбуттара. 2009 сыллаахха Чуоналыыр сынньалаҥ баазатыттан 4 километр тэйиччилээх сиргэ республика правительствотын АЛРОСА акционернай компания уонна Мирнэй оройуона муниципальнай тэриллии көҕүлээһиннэринэн Саха сирин тыыннаах алмаастара айылҕа паарката баар буолбута. 32 тыһыынчаттан тахса гектар иэннээх сиргэ овцебыктар, изюбрдар, як оҕустар уонна да атын кыыллар олохсуйбуттара. Кинилэр бары айылҕаҕа чугаһатыллыбыт условияҕа сылдьаллар. Паарка алмаас хостооһунун суортарынан араартааһынын ювелирнай тааска кубулуйуутун билиһиннэрэр уонна туризмы сайыннарар сыаллаах Алмаастаах суол туристскай маршрут программата киирбитэ. Мирнэй оройуонугар аҕыс уонтан тахса омук олорор. Алмаас промышленноһын тэрийсибит тайҕа ортотугар куораттары уонна бөһүөлэктэри тутуспут Сэбиэскэй Союз республикаларын тыһыынчаннан бэрэстэбиитэллэригэр алмаастаах кыраай иккис төрөөбүт дойдуларынан буолар. Биһиги оройуоммутугар республикаҕа бастакыннан Саха Республикатын норуоттарын ассамблеятын салаата тэриллибитэ. Кини састаабыгар Уоһайта национальнай культурнай холбоһук киирэр. Саха, славянскай, бүрээт, казах, татаро-башкирскай уонна да атын общиналар таһаарыылаахтык үлэлииллэр. Традицияны культураны билиһиннэрэр сыаллаах ыһыах, сабантуй, наурыз, сурхарбан курдук национальнай бырааһынньыктары ыытыы үтүө үгэскэ кубулуйда. Славянские напевы национальная мама уонна спортивнай спартакиадалар тиһигин быспакка буолаллар. Үгүс сыл устата ассамблеяҕа тэрээһин уонна үп-харчы өттүнэн өйөбүлү оройуон, куорат дьаһалталара уонна АЛРОСА акционернай компания, маны сэргэ араас тэрилтэлэр спонсорскай көмөнү оҥороллор. Интернационализм уонна бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһүү үтүө үгэскэ кубулуйда. Мирнэйдээҕи ассамблея норуоттар икки ардыларыгар доҕордоһууну күүһүрдүүгэ маны үүнэн иһэр ыччакка иҥэриигэ ылсыһан үлэлиир. Манна хоту дойду тыйыс сиригэр оройуон тэриллиэҕиттэн баар дьон араас омук бэрэстэбиитэллэрин икки ардыгар эйэ, доҕордоһуу уонна сүбэлэһии сүрүн сыаннастарынан буолаллар. Муниципальнай тэриллии инникитэ биллэн турар алмаас уонна нефть, газ эйгэтин кытта ыкса сибээстээх. Биһиги оройуоммут буоларын курдук Саха сиригэр социально-экономическай сайдыы туругунан инники күөҥҥэ турар республика ис валовай бородууктатын чиэппэрин оҥорор. Миирнэй оройуонун комплекснай сайдыыта олохтоох былаас органнарын уонна АЛРОСА акционернай компания сатабыллаах экономическай, социальнай политикаларын суотугар олох таһымын уонна хаачыстыбатын үрдэтиигэ биллэр түмүктээх. Онон алмаастаах кыраай олохтоохторо инникигэ эрэллээхтэр.